Mwatambulwa Kumusanza KWESU gwalo nkotuzumana na mulwendo lwesu akabuga ayu mama lweza kabuga kalembwa aba Felix Masowe Nyanga wiki ya mana twakali kulanganya Cibalo 13 ono mubuza wasunu tulazumanana mu Cibalo 14 nindakakotoka muli bwasanu bwa nsondo eyo mupati wakali kutulanga amulimo wakandiyimika mbundakatinjirire mumoto karakuya kung'anda wakandambira kuti twerede kunkawukabwe mumusumbuliko kusikira muli bwatatu ndiyandabiyo kuti nokede mumujibelo amunsondo magani ayako ahi ino tiyawu kutyani guntu ogu muli hibiya kuti mebo ndijisina bwinga kung'anda tandiko hikumusiya ndakatongoka bwachitwa muntu wa muhyobo oyu kuteko afambane kusika kwa bwaja tuyawukalabiyo mazuba obilo tali manji pe mbubo koti tuyakunka ndakazumina inoma chinzi ncho tuunkira alimwe tunakulibongaye alimwe tuyawukona kumulyango kwani tuyakunkira muswangano wabwenderezi bwa mbunga hiyobola mali abantu oyu muswangano ngwa mazuba obiro gona tuyakona ku hotela wakayingula muntu oyu mbubo sena inga twakukusika kuntu ogu ndakazumina nokuba kuti ndakanyandwa mboba ngabasana ndime kunka kumuswangano kakuli hakaliko nkhume ihakali hipatipati kuli ndime amulimo ndakayire kuhulumina mujamba tindakabuya kuti ino ndakasarwa buti ndakanjira mumotokala garunda kuya kung'anda mbuli chilengwa ndakayinda achikolo amire mukubweza pakayintu ndakajana mbukwayimwa munsa amugwagwa nobakanjira mumotokala ndabamyonta asaya kamwamba mwapereka buti basisi ndakahya kumwika ndisekaseka kwina chiperekwa chiruzipe perebiyo kwire kuyeya ndinywe buzuba bonse bayakwire kumana kukulumbuka bana babantu wakaseka mwatinga mwachikohabya kuchala nyorike ang'anda kwa nsondo yonse nobamwi ma taku inga mwajana ndabakasanga kukoka kwalo wakahwira ino mbwanga ndiyakukabwe amumpati wangu amulimo umuswangano wa mazuba obiro uyakutyani ndiyakunka mumusumbuluko mafumofumo kujoka muli bwatatu ndakabona wasibingana kumeso mbuli kuti kuli wali kuzima shokwe taku musobana biya kuti mukaunke tuyakunkali mwibiya nguniwe chahala alike ndakayire kuseka tindakasini hapendati njakusinyuka kuzwa mbwenyamuka mboto wakasikira kung'anda mebo ndakayindirira kukula chinkwa ndimane ndakuyindirira kwa abenzu ndakamujana kambo ndakali mwambirire kuti ndiramuswa kwaba kumazuba ino balang'anda bayakuli ndakabuya kumwika ndiri bamba kukara mpando kwakandiretera mwana ambeyo ndajana chiumputu musama bana bandambira kuti baya kumuswangano wabasorori bachikombero ena mbaba mwiba nkanka hendere hamipairo ndakabuya ihamusama mbaba mwi baba simarende bapati perenga balojizwidwa nzunzubi ya kupahira baya kunyandwa bakujana tuhomene rimwe kwa nyambe musama twakagwagwa mukakuseka ino bana winga wabasiya kuli kung'anda yabo kalombwana ndati ngakabaya kuhibira kulirira kuhumbwa nkundaya abobo berede kuhibigwa kuchala ang'anda pesi mbombubo yawe mukayintu wako tahibihigwi kubantu omwe liyonse nkambo buzuwa mboya kumusiya kusika kung'anda uyakuba amibuyo yakuhwira pesi bako musama babe habenzu kutaningatalika kwenda bobo chobeni yawe habenzu ingabasara buti ndime ndejiyunichihwa amahuta kuya kumuswangano kukabwe kakuli nko hili himwe nkarakata hamana miyaka minji kahibereka heoba erede kubweza sena taba hikutinyika ikarabala amalezu balasiya tunene mbuli nkanga munsolio twakaraka indi babweza ntusweto bana bayanda kutuka habubi ndakatongoka musama munyewo taubwezi onse goyabiyo mbuba kusara kale muntu utali musazi nyoko tayowegwi mbuli kuti waro wakamena bwe wakakurwa ihaha benzu pesa alimwe
mburi kuti ndakati vamwe ngavadomoka ukutumiha kumanyika abantu ukuyiya limwe ndakawentu habuyo mahambukira aya musama tandihi kuti na masimpe nape ta kumusama basovana via kuti kabalipeke habobo ndisiye mwana abantu alike okuno mbwasikira tenga kuli ncho basunda via antera kunyina achiriko musama kukambwaka intwintwi ndakatarika kuhimwa kochiri kumunzi te nivakakwambira kale pokasikira pesi utakapa kubuhi ubareke vyo baya kukwambira bene na kuti chiriko tate gwandababuya musama kokuyakwire kubayibarusha antera bari rubide ndakayiha kwa habenzu limwe kwakasiyasiya nindiyakunka kwangu ndakachita chari kumuka kutegwa tubone mbwatichite mirandu nindakasika ndakanjira kumulyango wakuchijikiro hodimwi nangu ndasika ndakajana upukuta mitiba nindakahamba bobo wakahiuluka amane kwategwa tutambule anchinzi chitambulwa ndayetere haviyo chinkwa ndimane ndakabona tupepa twachuka tutaningataliwa ino nguniwa kupakane mpakala akayawe ndakabuya kambo mung'anda kwakali kasakaviya aliyalo liye kali sempenkenyi ndalibanjorwe kwa mwansa uke kuchintolo nkundaliula wakahwira mwakaindu no wali kukutiyani kwa mwansa kwaya kubutumu na chuka sena kuruwa kuambira kuti nkolili kwa mwansa gayi mazuba ano likongwa mwana wakasanguna kundiranga kumeso amane naye kuti ndali kusindikira benzu nindakakulibukiya mucholwe ndalitolede mali pamunyanko kuula benzu ambenzu nziyabo baliko mboli kusindikira ndakabuya chakunyandwa kambo ndakali kuti kunyina bantu banji mbakahipe chitaantera mbo chakali kupereka limwe mbo mwazwida biyo awa nimwati muya kukula chinkwa tikwainda kaindi wasika pamakaindi popiro ndabalomba kuti panjire mung'anda pesi balo bakaka bari kuyanda biyo kuhipa kuti nanko muli kwategwa bari kuyanda kukanana ndinywe ndabahibya kuti mwaya kukula chinkwa mpamunyabalaya ndababuya kuti ndihi kuti mbani baliko pesi bakaka kundambira mahina kwategwa bayakubola akala alimwe tindakomana mbubari kuhira kuti angu nape awo baunka mewo ndayima amulyango ndirabalangirira nibasika munzira bakanana bakaintu abaya barang'anda yatatu kuzwa ino kulubazulwa kululyo nibari kukanana kumane ndabona ababenzu bangu balangako kuna limwe bamane bajoka mebo awo mbundayima amulyango kusima limwi bayikusika mpunda imwi akutarika kuliregerera kuti tibahi kuti ndime nendirang'anda pamunya ndabayitira mung'anda ndabajaruda mabodera afanta tenku ndambira kuti mbana jeta vakaintumbo mwakakwete kutanguna valiregerera kapati vya limwi ndetehekwa vandambira konsa akuti mbipakahubala chivakalekerwa kwategwa ino kayi jura wazwabula uta kwebusume varivo viro amwe hinyina ulang'anda oko kobaswaide vakaraviya kwakaindika tuyoma ndimane ndavasindikala nivayanda kwenda chechindi nchindakubhukiha chuka ndari kuvasindikira kwategwa junza vafuma kuzwa ujokera nkobazwa wakamaniha kano kakwe mirandu ndakachara mukanwa vu mbundasama akandimana mate nacheta warondede nzi inzi wakahiuluka kundiranga mirandu chakunyandwa kamutaswa igwi muntu waborede kumubona sena namwe alekana tachiswayanwi ino wamba kuti kuli nkwakala tindabuyape wamba biyo kuti junza uyakuhuma kunkakambo kumazuba werede kuba mulimo ino nobasindikira sena wakusika ang'anda yamwe hinyina hoyo taku kulahu bakara kumushiri okuya kumanda mapyango bakayaka ino wakandinyandya moyo okwa mirandu nkambo kuti vamwe vamakaindu nanga awo watusira bulwazi mung'anda kupota nindamubona kandimwambira kuti atakasiki bubiro okuno ino kayi muyanda kuti atani kusikirinzi tamuchiyanda akumubona kambo mwalekana chipi kuchita bobo wakatongoka mukaindu
kutali bobo biya yawe wahiba ono biya kuti ndiwete abobo tayerede kusiuko kuno tenkutiwebo ovungirwa ntuku kuti najana basivuga libuyuna uyeyo ti nibarangana meso ali buti namupa yangu boya surwe sunu bunzeri yagogo naire kutusira kwamba ula munganda kaiwe basa tanahi kuti kwakasika umbi mukaintu munganda awa ndamwambira kuti waliregerera ndashoma mbwahiba ono kuti ndiwete tajisiki uzwa wawo takunotwa kakanana kabiri ayo makanipe musondo masiku ndakaindurura kumwambira mirandu kuti ndakati sinihiheha kuya kukabwe wakapaparisha kutongoka pesi chichakagwasha mumusumburuko bakafuma kundichinga akabasi nkhoba kari kuberesha basi bora babhanki inji ndakari kuberekera twakasanguna kutora hakari kuyandika kutorera akunjira mumotokara jindi eji twakaberesha kotokara kanini kokwa mwambalume wa banki oyu ngutwalirimwe kwakatumba kasuko mutala kuya kukabwe kwakapakulapa kwaliso twakalijanina nkhuko twakaindirira kuhotera kuya kulipambira akuona tumaneno tiyakunkha oko kwakali muswangano twakajana nopachecheka kutalika muswangano nowakatalika ndakanyandwa kupona achishanyina nacheta ulya wakanditide kuti ndipandulule mbotwakalekana muntu wakwe nguwakalisi chuno mumuswangano oyu wakambwa hinthu hichatikiha mbotwerede kusumpura mbunga iyobola malimbu li mabanki ahimwi nowakamwayika muswangano ndakaunka kubaha novakatinjire mumotokala haye nduwe omu kwangu jata momo twakajatana mumanza perenko muli munazwa mundola ndunywe baba ihayanywe tuladalika kujujuka biyo hisani ino nyobo bwati gayunirira bwaja mubutyani ndakajoha tagu yawe peraswe boinga nkwire kupona biyakabotu muntu andaya kuti wapona ingane ndihwira kuti ndapona aro winda kuhiba kuti iha hama imbo mbumuhuwa kabotu twakaseka akujatana mumanza alimwe sena sunu mwakakwata alimwe ajiha iha ndakakwata nokuba kuti ndira nsondo byoyo tatweka ndikwete ndakahwira kuzwa chechiya chindi kokukwata ono alimwe awa wakabuya mudara chakunyandwa ihabiya nkokukwata ono awa jakandiyosha chakachitana chetakapatira ino walo mwati ingawa muhiba gaire kupaka chembere takulikulikolera marweza ino ulikuli ndakayanda kuhiba kubereka mwena muno mukabwe kuchimanimani ulikabhadhera kanini nkhwasirikira ulikoke debiya mubiri taunonehi mbojene utapukiri pulo mizezo ilakoha ndakahwira chindi chakwe ajiha yakulichitira eho mapenzi tatambi muntu swebo tuti gaboya kanyama garuma warutamba wali kuti ulichenjede gwamusandukira kuchenjera kwakwe ino rwendo olu mwakakwata mwanani tandishomi kuti ngamulaba hiba pe ndakakwata mwana aba bokololo kumunya kulindiswe ndakahwira ena tuhikuswaya bumwe buzuba tuhikulye nsima jindi eji wakati kujarura chijayo cha motokala kunjira mukati mudala twakalaya amane wakaunka kung'anda kukulya atuswe twakaya kuhotera kuya kulya kumazuba alimwe muswangano wakazumanana nokuba kuti wakafambana kumana nowakamana mudala ngwena oyu wakabola akundambira kuti nacheta wakakumujana nakaunka kuya kulya kung'anda gwategwa wakati kuyanda kundibona kapati biya wakandirayirira mbundakati kungandirenda kuya kukabhadhera aka kakari mukomponi ya chimanimani twakasanguna kunka kuhotera ndakusiya hipepa yotwakati kulembalemba mumuswangano ndakasoka ndati ndende biyo amaulo ndimane ndakayeya bumbi nindakahwa mupati wa milimo oyu nguti wakati rimwina akati wakati kuyanda kunywa pukoko mmwena muhotera omo pamunyamewo chakapachorwe chamubwa ndakaromba motokara tana akabuya akubuya kuti ino ndakati kuyanda kuya kuli wakaire kundipa maki amane walo waya kukunywa tunsaka turungumanwa ndakakaya ndaola kabhadhera akalimwi ndakapona ndichira alale ndakaliponena kuti pampawo pamanesi
po bakahomene kulya musaro mbuli nkhobo ndakayimika motokala alale ndimane ndazwa bonse mpo bakakede bakahiuruka kulanga mbuli kuti gwabuka na monso nacheta nakandibona wakanyamuka akubalika kuyaku ndichinga nakasika wakahikulizumbwa munsingo kurumba mizimo ya tata mikali nikwakali kunga wakurundana cha maluke ansi ndakalomya biya kuli kahira kuti nakali mbuli nitwakatakaningalekana nanga kwina hiruzipe ono hihambirwa liyakali peperi ya Mungu wakali kokede kuinda mbundakali kuyeyela wakaire kusiya kumeso munthu wakali mukuwa ono wakali kuire kupe kuli wazwi hadda yawe chipi kuchitapopo abantu mewo ndili muka munthu ndakatongoka kapotu kumwi kandili pasulula chilwalo mwati nduwepiya omuno mangu anchoveni ndakamulanga kumeso ndabona kwa ipa misozi ihapiya ndime uno khweri ndirazwa wakandilanga kumeso chakutachoma amane wakalikambira twakahanya mumanza abehinyina bonse hatwende mukati tukanane mumo wakamba kumwika ndikwela yawe upatole mung'anda toninga twambira kuti apa mbabandaba twende nebobu wakatongoka umwi wabehinyina bakahomene wakalowegwa mukuwa weyi ndasoka ndalupa apa mbabalumi bangu mbotwakakwetene kutanguna bakhala kundola mbuli mbunda mwambira kale wakahwira nacheta nguwakali mulumi wako oyu wakabuya chakunyandwa ngwena nesi wakabuhihe ani nchori kuyanda kutusisila urakutuna wakahwira umbi mevo mpondakayihwi ndakali kuire kusekaseka kupengo kaze oleka nchacha ya musankwa mbuli yoyu uchili mwana ulabulo wabuchikasala wakukondwa dene khutu lya munthu liya lupara amutwe atwaro tususu oto twakachara mumutwe mbojene wahira kuchigayo mundomba wabula warombojene nguyulya mulombwana wakamena napulwe kukomena nakamana kwamba popo mukaintu oyu bakaseka umwe mwehinyina nokuba kuti Chitonga pakali chihi chakuti ingatohipi kuti mbakalanga ndakahipa ono kuti apa popiro pakali palozi novakamana kuseka oyu umuwa mwehinyina wakauma mwehinyina kapai achipero akuti ino lyaro dene heryo kusiya kumeso mbuli mudima wa mainza meso pyu chakuti lyakulanga ingaurayire kunetuka mbuli kuti ndidi abantu alimwi pakaseka limwi nacheta wakatarika kulira ino palo kwakapa kubasosera anchinzi ncholira tencho wakali kuyanda mbuli yakakonga malidere lipati lyonse akulipaka wapanyoko wasiya tembwa niya mwana amusankwa mbuli bwayoyu utazimini mutangalya male yakupota kwalo ino nchiri pawo waire kuchaya njero kukoka kwalo walo wali kuti kunakuli kujuru kung'anda ya munene mewopiya kuti wandiyanda mbuli yoyu ingaulapona ndachileka mulimo twaunkhali mukundola wakayungiha mwenyina ulapona kuti wakwatwa ulipopu behinyoko paraire kukulekereha kalopola nkhambo kakupota kwalo kwa musankwa sawepo nobulumukire dene munthu watakali kukuuma piya mewona nduma takunendinga ndamusiya ingawaire kuti jaira mukake panene kuti kakulumwitira kuti mujokererane pakamuupaya benyina nacheta chakuti limwi umwi wapatasi parozi waketehekwa kokupaleha kuti mbupo tachiyinduluke ngayimenda akatika kale takumbwanga wachikwasha nopaya pamuleke twakanjira mukati wandipa chiuno ndakhala ino yawe wakalumwika kaukahi chofuluka popu mbuli kuti kuli uchiswa ndakapuya kwina piya ndi muyumu antera misezo indikoya ino uyeye anzi kayichinga chakuchita popu tatukalikapo tumung'anda amunumi wangu kuti ndahikuyeya mbutwakali kukomana ntwakachira andwe ingakupota ndalisina wakatalika ali mukufuingira kulira ino nguni wakukwata nguwena uliya dokota wakatwandanya warombovu mbuchakachitika liyanookatusiya kung'anda yapachiya pakamusindikira kuti andikwate kusikira limu wakaire kuzumina paka inthu pakweno pakapola kuhira kungirandi ko pakaunkhide kwiya chakahikupa chima
nivakahikundijana mung'anda chakuti tivakaona mung'anda omo vakakaona kuchibhadhera pamunyansondo njonya yeyo vakajokera kwavo ku Uganda wakanyema musango awo kwategwa ndamumwaira ng'anda yakwe mevo ndakamwambira kuti onotwelane kuzwa wawo kunyina notukomana antu omwepe gwina kwamba oyanyakavotupe umwe kuzambwa akachita wakandambira kuti ndiri pambire tunge uchipekupeku ambe ukuhwapovo ndakawambana kuli pambira twakanjira mumoto kana twaunga uchipekupeku kavotu pena alya kuchakanonehera chipekupeku wakanyamuka kwategwa njakuchimbuzi mevo ndakachara ndirangirira chipekupeku chakandiko ndakapati chakuti ndakalupa kuti ngutwakalirimwe nindakahikumweya takaningajoka ndakanyandwa nkhambo kavakaindi ndimane ndakayeya kuti nkokuti tichamukonda walo apopo ndiya kumujana mmotokala ndakazumana namevo kulangirira chipekupeku kusikira rimwe chakamana mwenzi makuinana akajoka nindakazwanze kandiyeya kuti ndiramujana mmotokala kandirindira ndakanyandwa kujana huta yalo motokala tiwakaliko kutondeheya kuti wakandisiya ndakayimayima kuti antera wali kuti ndirapiwo kuti chipekupeku chimane ulapola kundichinga pesi kunyina pe rimwi akandisupira meso ndakalindira kumana kwawola pesi kunyina na akasika awo ndakahwa moyo wachisa kapati ndakabhadhera motokala wakunditora kung'anda nindakakete mumotokala oyu ndakalikwire kuti sunu uya kundibhahaya sulwe chita nditakamujani kuya kuti kung'anda kujana nchove nitako tindakajika akujika mangoleha ayo ndakayirekuona kaiti haazere tiri yakarampa yakanditora hatora mwange nindakasinsimuka ndakaranga chindi akupoko nkambo ndakali kuchooneneha ndakajana chai ndakale ampinganino mwenzuma takaningasika ndakatarika kulira kutari kuti kambo mwenzuma wazimina nkwaya ndakali kulira kuchaya moyo kuti wakali kundihupa ahaviya ndakajokera ndaona ni hakaindurura ndakahwa motokala ngoyo wasika mulukuwa ndimane ndahwa ngoyo wajarura chijayo wanjira mung'anda nakanjira kuhyuli kotwakalikona wakatarika kuimba uchira amuliyango ndakalihwida mahuta alya anana vasimbi kununka mevo awo ndakarutira uchindi chauti aone viyo atandinyonganyi wakatarika kunditikanya akundipuya kuti nguni wakandileta kung'anda oku kwakava kundimina mutwe mujungusa apulo kwakalika pulo kalemu ndakakanhumuna akuzwa mumapai wakali kuti ndisovana viya nindakalikuyeleka ndakakaleka kakuzumina viya mulupala pamunya bwakayima akuyima ponawo wakanetuka ndakaumyeruwaire kuchibhadhera kuti papole kumulonda nivakamutora mevo ndakajokera ndoona okuya kuchibhadhera wakakusumwa viya mumutwe pukakayinda kapulo nakazwa muchibhadhera twakatarika mbuli vantu vatakwetene amu wakavaahiririya kwenkwaona gwina notulida antu omwe pe gwina ahivo tuviya mung'anda muviri ncho ulipovu kuti ndahikuyayambo kali kundiyanda inga ndatarika kulira alimu wakatarika kusinda misozi akuhinkira mpamunyana cheta teka imusa nolira ndiwe wachiyanda cha muhyovoyu gwina ambo ndingakuchita mevo wakaire kulilekera omwine ndakahwira awo wakaleka kulira wakazumanana akuti mumujipero ndakaliko kundola ndakasika akung'anda yako vakandambira pakaindi kuti wakaliko ndakamutyokeha chindakalondedde piya kuti ndihikulombe kulekererwa ndasupuka piya chakutinga tandindulilitopiro pe ndakaporedde kulomba kuti kakatujokererane kuti kachikohenya ndakomba ndasupuka ono nakamba popo ndakasangona kuti sekera ndimane ndakati teka iwo ajana musimba ang'anda nokaliko iha ndamujana vakandambira kuti ngomukaintu wakongoka kwatono ndakamwiya ndakapatuliro mene vamwina akahwa kuti ndime ndakati mukaintu wakutanguna nakandiraha meso mapika pati ono walo nguleza wa muntu wakatusindikira akutusindikira mbombuvo ovo ndakakwata nsondo hotatwe hainda antera nindata ninkakwata ndakujokerera ndakahwira ikaka kuti kachikoheka utubweze tonse topiro mewo ndilili pambidde kukala amwenzuma wakatarika kuhinkira kulira alimwe wapona sena twakuti chita liyakuvala lyabalabalira mevo tandikohe kukwata mali ngata ndichikohe
nokuba kuti pakainthu ponse barabereka batata tabayandi mali abobo ambewo kunyina neya kukwata mali kunzeri yakoko lubono ndundaka kukwasihe lonse bakakulweta kale ndulwa kaunkha kwapo mukainthu mupya abobo mwenima goleka biyo ejo ncholira nkhambo tachikokukwaya mabere akakunuka kale mbubo sena tuya nkenja ndiza auyande moto karamudala ngotulirimu ndaulombe debiya kuti koyanda ingawa babiyo mumamba angu kuleka kuti tujokererane biya wakaumuna biyo najeta wakahiba kuti awa kunyina ninditi zumine twakazwa anze balozi mbubakatubonena bakatarika kuseka inaka iyawe wari kupapariha kukuli damuliro meso nchasubiranga muchende wankwirimba basaka kamundirekere mukainthu wangu ingatamweteze kwisena ono obumbwalira ndakabatyokeha che angu uli weteha muntu wali chita wakahwira umwe wapo mebo awo ndakabalaya ndakanjira mmoto kala ndayakuhotera uzi wabwe katobera muswangano wakamana kulubundukundu chakuti twakakatala titwakasolera limwe kupapariha kwenda buziwambo bwena obu twakaona twati chita ataliri mintengwe mbubo nonzuboha mukamambo koti mubuzi wabwa sunu atugole mponawa mucibalo 14 atukazumana na limwe hukibola mucibalo 15 mutalubi kuli babo batanatiyanka subscribe